Makofi mazuri. Nĩ mũtongoi. Ala makũlasya na niko ĩva, tyũyũ na tyũyũ. Tyũyũ mũyũke mũmwone. Mũndũ mũsomu. Na tena kuelewa. Ngai akũathime mũno. Thank you, thank you very much. Na wĩ smart mũno, Ngai akwĩ. Mko sawa kabisa? Wow, I'm also well. You guys are very bright. Hebu jipigieni makofi. To director team, Mom Purity, and the entire fraternity ya Chandu Bright, my people, the Mutongoi fraternity who are here. My name is Nico Nyamai. I'm the managing director for Mutongoi TV and Mutongoi FM. Na leo tumekuja huku kwenu. Are you happy kuona Mutongoi TV? Are you happy kuona Mutongoi FM? Mmefurahia? Lakini najua kuna kitu mnangojea, mnangojea entertainment, eh? You wanna dance? Mnataka kudance kabisa? Hebu nisikie shangwe ya wenye wanataka kudance. So, just before I say something, I want to introduce the team. I just want to introduce the team that I came with. Wale ambao hawako kazi, wale wako kwa machines wakuje, wakiongozwa na the sales and marketing manager, the head of programs. I just want to introduce the team yenye tuko nayo hapa, the presenters. Kezia, team, Georges. Allow me ni introduce Mwaitu Grace Mwa. Kami. Aha. Yes. Mwa ndwambĩka nesa nũndũ yu nũtũweta tĩkũlaw'a tĩsaĩtwa nũ Ngai mwa mũnene wĩvĩto Ngai akũathime. Tukunangie Mwaitu Grace makofi jameni. Thank you very much. Where do I start? Niambia no Mwaitu Grace. Mina nakwa mangekale nthĩ mwa mwaini noie mwongo ũsu ndiweyo. Aya. Ĩĩ. Tumine nakueta masyĩtwa na kĩla wĩkaa. Ĩĩ, kwa masyĩtwa nĩtawa Ngilesi Mũnee. Nthĩnĩ wa letio ya Mũtongoi saa 11 nginya saa 4 ninya nĩ mwĩaa mũsalukye. Wa thanthatũ ngethĩwa na syana ndongoi ko ndivĩtũka vau. Na sukulu ndyamyenda ĩkongwĩnũka. Ndailekita manthĩ vangũkoma Ngai namwathime. Nĩ mũvea mũnene akwa. Thank you very much. Tumpigie makofi jameni. Georges. Watoto hai. Watoto hai. Ayebo. Naitwa DJ Georges. Nafanya show ya Urban ndani ya Mutongoi TV na Mutongoi FM. I'm glad to be here. Thank you. Karibu, karibu sana. Tumpigie makofi. Huyo saa hii ndiye atashikashika mashine hapo. Host wake ako hapa. Hi. Hello. Naitwa Kami na hostingi Mutongoi, a show of Urban. Yes. Si ni ka Gen Z? Hebu tupige ka Gen Z makofi. Right? Kezia alikuwa asha introduce, si ndio? Ama you wanna introduce yourself again, Kezia? Mko salama? Mko poa? Naitwa Cha Ann, Ann Kezia Mutheu, ninya ngwete cha syana kameme ka Mutongoi FM, Mutongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩa Mũkamba ngalĩkonĩ ya redio, tũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa kĩlungu kya ndũũ na mĩtwaano ma mĩtaa ndakĩtalĩ ya wendo. Thank you. Tukapigia makofi jamani. Very aggressive. Now the head of programs. Hello. Good morning. Thank you. My name is Robert Mutuku. Nĩtawa Robert Mutuku na nĩkũsomea vilingi wa maũvoo. Mimi ni msomaji wa habari. Mimi ndio huwa nasema nĩ saa 1 wa wĩoo. Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa. Nĩnaũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Robert Mutuku. Wapi makofi jamani? So, asanteni sana kwa kutukaribisha huku. I'm the programs manager. Nawashukuru sana kwa sababu leo mmetupatia content. Na tuko na nyinyi mpaka tukule lunch. Hello? Iko? Haya, asanteni sana. Tuko pamoja. Thank you so much. Robert is the head of programs. Programs zote za radio na TV, yeye ndio mkubwa hiyo kipande. Tumpigie makofi ingine jameni. Now, the sales manager. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mko na furaha kutuona? Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, vala mwaĩlĩte ĩtha mwĩ, na twĩ vaa nũndũ wa ũseo wa director kũpartner naitũ, na tũendeea kwĩtha twĩ vamwe, twĩ na mũtongoi witũ vaa, Nico. Endeea na ũmũkwata kw'oko. Thank you. Ala me vaa, twona ve asyai wĩ na viasala, wenda ũtũthokea. I'm the Linda Mwanthi, Head of Sales, Mũtongoi TV. Thank you very much. Tumpigie makofi jameni. So, bwana director, that is part of the team. Pe andũ angĩ mataumĩla, ta atumĩa me kamerani. I think we are a team of over 10 people. Ala twĩ vaa to make sure that this program nĩ yathi ũndũ vaĩlĩte. I just want to say something, and one thing that, director, we are very proud of you and Chandu Bright, nũndũ wa partnership ĩla twĩ nayo. Na ndiasya kana we are going, ve kĩndũ kyawetwa nĩ, I think Kezia said it, that ona no ngwenda, because I know CBC yĩna maũndũ maingĩ makonetye even now the real life. Ũndũ yaĩlĩte ĩmbwa yĩilye. Hata wale wanataka kuja studio, we can plan, mkuje mtembee studio. Si ndio? You wanna come to the studios? So I will grant that opportunity. Mkipanga, wakuje studio. Kezia, you can also now do the show live from the studio. Nĩ kana wĩthĩe twembwa show ĩngĩ nenu. So we as Mũtongoi family, Mũtongoi TV and FM, twenda ũthi nthĩnĩ wa ground. Ũndũ ũmũnthĩ twoka, because this show, twendee vaa nthĩnĩ wa live, nthĩnĩ wa radio, nthĩnĩ wa TV, twenda wĩthĩa kana ĩtwa devolve our services nginya vaa nthĩ. That is where we are here today at Chandu. And I would love just to say, director, twendee na partnership ĩno, na nĩ partnership nzeo. I am very proud of this school. Kuma ĩla naumĩlĩla vaya, I have never been here. Lakini kuma ĩla naumĩlĩla vaya, naona the way it is beautiful. And the school is beautiful, just like the kids. You kids are very beautiful. You are amazing. And ũndũ nonaa the director e ngoo nzeo, nethĩa kweli no, nasyo syana syake sio ngoo nzeo ila ninyw'e. So I wish you all the best. Najua saa hii, najua you want to go for a break. Then after, nimesikia DJ Georges akisema mnaenda kwa dance. Mko ready? Are you ready? Kwani hiyo ndio mlikuwa mmengojea? Na pia mnataka kutuma salamu kwa radio na kwa TV? Asanteni sana. God bless you. Thank you very much. Asante sana. Asante sana, director. Hapa nasema.